Digitarkade klubil on hea meel täiendada teie suviseid nutitelefoni varusid. Minu laual on kaks suurepärast nutitelefoni, mis ootavad väljaloosimist. iPhone 6S 64 gigabaiti ootab oma uut omaniku Instagramis. Kui sa oled suur Instagrami sõber, siis jaga Instagramis video kujul oma digisoovitusi. Pane sinna hashtag digitarkade klubi ja kui 100 soovitust on täis, siis kõikide soovitajate vahel see telefon loosimisele lähebki. Teine telefon minu käes on Sony Xperia Z5 Premium. Veel uhkem ja suurem telefon. No nad on mõlemad uhked, aga natukese suurema ekraaniga on see. Ja selle telefoni loosime digitarkade klubi Facebooki grupis välja. Siis, kui meil on 3000 fänni seal. Kutsu oma sõber digitarkade klubisse ja osale loosimises.